dosa do dong mubah, sai marondos ma hita ganup. Sai marondos ma hita ganup. Halo, jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga untuk aktifin post notification kalian supaya kalian bisa tahu postingan-postingan kita selanjutnya ke depan. Dan jangan lupa dikomen nih di bawah apa yang menurut kalian bagus dan kurang bagus, kritik-kritik dan saran sangat kami terima. Terima kasih teman-teman. Jadi jumpa. Sai marondos ma hita ganup. Sai marondos. Songon bunga na i talun, na jenges pangerbangni, dob ai melus janah rurus, hajengeson ni bou ni salpu ma ganupan i. Usih sonai do ge goluhta na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan i. Halani ai pake ma ham, tallak hamu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan in, simada hita ge goluhta i tanoh on. Tongon porlu do ganup i, ge arta habayakon in, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon in, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Usih sonai do ge goluhta na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, ibagas tanoh on. Hajingeson ge Golgota, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan. Tadi aturan. Salom, horas ma banta ganupan. Nasiam bapa inang pakon na maposo, dear na mandihuti kebaktianta, ase selamat hari Minggu ma hubani nasiam. Sonai homa nasiam bapa inang, na maposo na i rumah, na mandihuti ibadahta bani sadari on melalui live streaming, selamat hari Minggu ma homa hubani nasiam. Ase tetap ma hita homa tene melakukan prokes, andohar, hu lobeian ni ari on bani kondisi pandemi sonari on podas berlalu, ase boi hita mandihuti kebaktian i ruangan gereja on ganupan. Jadi hubani nasiam na i ruangan gereja on, bapa inang pakon na maposo, dear ase alat komunikasi inonaktifkon tene ase homi parmingguanta. Hubani hita haganupan na i ruangan gereja on, dob konsi manggalang holi, kaluar han pintu samping, langsung ma hita masuk han pintu depan, ase proses kebaktian lang vakum, ase boi cepat berlangsung. Jadi galanganta ai ma opat kantong. Paima ipukah hita ibadahta minggu on, dear ase saat teduh ma lobei hita. Selesai. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding humbani Haleluya 414 ayat 1 pakon 2. Eta nasiam, eta nasiam, misir hita hu gareja laho marminggu, sihol manangar ambilan hata ni Tuhan. Eta nasiam. Roh ma nasiam, roh ma nasiam, halilian mambahen kahou ulang tangihon, dearan ma na marminggu na haporluhon. Roh ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha sumah nasiam ma naheini marhasoman hitir, ase ulang roh ringisni gabe mago nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisni, martuah do sagala na marhatengeran bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhur pakon holong ni ateiMu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus, AnakMu in. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya 141, ayat 1 pakon 2. Kristus Raja ni kuria, na pansing janah porsaya, Mangirikkon Ham Rajaku, pargogohi Ham ahu tong, pargogohi Ham ahu tong. Tonduy Napansing mambere, lobai uhur ni kuria, bai ganup dunia on. Ase tong sada uhurni, gembit merap pe halakni, parsahapkon Ham tongtong. Parsahapkon Ham tongtong. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham hubani gok ni uhurnami, hubani putih ni ate-atenami, hubani gok ni tonduynami, ampa hubani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobe-lobeimu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami. Sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymi hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongon ampa hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho, tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dousamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon ho palanggaronmu halani Ahu, anjaha dousamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, dob ma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding use hita humbani doding Haleluya 201, ayat 1, 2 pakon 3. Ingat tongtong ale Tonduy on, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata, ulang dear layakni na pagoluhkon ho. Seng dong tongon pargogoh tongon, na songon Bapa Tuhanta Naibata i surga in, gogoh tumang do in, tunggung tumang do in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding humbani Haleluya 339, ayat 1 pakon 3 pakon 4. Jesus haposanku, Ham ma hasomanku, ulang au tarpunjung, seng dong hasomanku. Jesus haposanku, hasomani au. Ham ma hasomanku, bai pardalananku. Ai pintor uhurmu, bai harajaonmu, in ihuthononku, bai hagoluhanku, dob tangkas hubotoh, sonang i lambungmu. Ai pintor uhurmu, bai harajaonmu. Ham paridop uhur, bai ganup pardosa, darohmu manurus, i bagas ni dosa, in do na margogoh, mamintori jolma. Ham paridop uhur, bai ganup pardosa. Tingting banta Minggu 17 Oktober 2021. Berita sakit, Bapa Sintua Joni Erianto Simamora, anggota Jemaat Sektor Ararat, dirawat di Rumah Sakit Umum Persahabatan Jakarta. Na paduahon, Ompung Geral, ai ma simatua ni Bapa Sintua Simon Saragih, Inang Calon Syamas Hernita Purba, dirawat di Rumah Sakit Meta, Padang Sidempuan. Pindah jemaat. Terhitung sejak tanggal 12 Oktober 2021, keluarga Wandi Ali Geno Girsang, Inang Boru Sinurat, dan dua orang anak, Sektor Kana, telah menerima surat pindah. Jemaat GKPS Tanjung Merawa, Jalan Kebun Sayur, Limau Manis, Tanjung Merawa, Deli Serdang. Na patoluhon, bani hari Kamis tanggal 21 Oktober 2021, ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi dilakukan secara virtual Zoom, masuk pukul 17 WIB. Paopathon, Minggu tanggal 24 Oktober 2021, yang melayani ibadah kebaktian adalah majelis dan jemaat sektor 8 atau sektor Kana, dan jemaat yang mengikuti ibadah offline adalah jemaat sektor Kana. Pendaftaran dikoordinir oleh pengurus sektor Kana. Lima, Minggu tanggal 31 Oktober 2021, Minggu pelayanan seksi na maposo. Yang melayani ibadah Minggu adalah anggota seksi na maposo. Bani Minggu tanggal 24 Oktober, pelayanan ibadah Minggu Majelis Jemaat Sektor 7 Horeb. Tingting bani anggota jemaatta na dob vaksin, boi idah hita bani i-share bani melalui pengurus sektor, lang pala ibasahon hanami jemaat na dob vaksin bani setiap sektor tene. Na selanjutni, sihol hanami padaskon hubanta haganupan huria GKPS Bekasi, hita na offline sonai homa haganup warga GKPS Bekasi na beribadah i rumah tene. Ai ma pasal toktok riap na dob ipatupu hita, na ipungkah hita efektif mulai Mei 2021, das hubani September 2021. Halani situasi pakon kondisi pandemi na ihadapi hita, biasani bani setiap tahun, untuk mengisi kas jemaat, Badan Diakonia Sosial dan Pembangunan. Somalni bani pesta pembangunan do iadongkon hita pengumpulan dana. Halani situasi na ihadapi hita bani panorang on, domma isetuju hita marhitei sinode jemaatta, ai ma pengumpulan dana na iadongkon melalui toktok riap, na ipatupu hita, na ikoordinir melalui pengurus sektor tene. Ijon boi padas hanami, das hubani bulan September, ibasahon hanami jumlah na dob ipatupu hita, na parlobei ai ma sektor Ararat, jumlah na dob bennami 23.400.000 rupiah, sektor Betlehem 26.850.000 rupiah, sektor Dotan 26 juta, sektor Emaus 29.200.000, sektor Filipi 19.050.000 rupiah, sektor Getsemani 21.370.000 rupiah, sektor Horeb 20 juta rupiah, sektor Kana 9.900.000 rupiah, sektor Nazaret 26.720.000 rupiah. Tumpu haganupan das hubani bulan September totalni 201.420.000 rupiah. Target kita untuk mengisi kas i tongah-tongah hurianta ai ma 350 juta rupiah. Malas uhur nami tene, mardalan do haganupan. Tapi bagas on, waktu na ibere hubanta sampai bulan 12, hurang dope mar 150 juta nari. Arap uhur nami, arap uhurta haganupan, ase boi terrealisasi, janah boi haganupan program GKPS Bekasi mardalan. Arap uhur nami ase haganupan hita ambil bagian bani pengumpulan toktok riap na dob isepakati hita. Tangga dear minimal 100.000 per keluarga, tangga etek 50.000 rupiah per keluarga. Adong waktu berjalan 3 bulan lagi. Porsaya do hanami, sada do hita mandalankon haganup horjanta i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Dalam waktu 3 bulan, porsaya do hanami, boi do haganupan ipatumpu hita. Hasoman nami warga GKPS na lape mangangsur melalui pengurus sektor, ase boi ma iangsur hita tene bani das hubani bulan Desember. Ai ma na boi padas hanami, sai andohar ma hita haganupan huria GKPS Bekasi, tongtong ipasu-pasu iramoti Tuhan Naibata. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan, sada ma hita ibagas tonggo. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, ibagas haganupan dear layakMu baen nami haganami huria GKPS Bekasi. Bani panorang on ipasompat Ham dope hanami beribadah marsaor pakon Ham. Marhitei ibadah minggu nami, na iadongkon i gereja on Bapa, sonai homa hasoman nami na i rumah. Alani situasi pakon kondisi na iadopi hanami sonari Tuhan, lape tarbahen hanami riap martumpu i gereja on maribadah bani ibadah minggu nami. Tapi porsaya do hanami Tuhan, sai hasomanMu do hanami. Lang mangkurangi holong nami hu Bamu Bapa. Ibagas ai Tuhan, Ham ma tongtong na hadir i tongah-tongah keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, haganupan huria GKPS Bekasi. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, ibagas haganupan horja nami, ibagas haganupan kesehatan nami, niombah na marsikolah, na ibagas pertumbuhan, begitu juga mungkin yang mencari pasangan hidup Bapa, sai marpasu-pasu ma Ham. Bani program-program nami i tongah-tongah ni huria pe Tuhan, martonggo hanami Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, sai uruponMu do hanami, ibagas na mandompakkon haganup horja na iadongkon hanami i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Ibagas on Bapa, Ham ma tongtong na campur tangan, Ham ma tongtong na hadir baen nami haganupan huriaMu. Sonai homa Tuhan, bani patumpuhon untuk menunjang kegiatan-kegiatan i GKPS Bekasi. Ibaen hanami do Bapa toktok riap hanami huriaMu Tuhan, ase haganupan ma hanami ambil bagian. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai homa Tuhan, martonggo hanami hubani hasoman nami na ibagas na boritan panorang on. Bapa Sintua Joni Erianto Simamora, Ompung Geral Simatua Bapa Simon Saragih. Bapa i surga, martonggo hanami Tuhan, Ham ma tongtong na campur tangan ibagas haganupan pemulihan hasoman nami, orang tua nami on Bapa. Pasu-pasuan haganupan tambar peralatan na ipake sidea. Ronsi keluarga pe Bapa, na merawat keluarga on na ibagas na boritan. Bere Ham gogoh, malas ni uhur, kesehatan, ase boi sidea merawat ibagas na dear haganupan Tuhan. Sonai homa na mungkin lang targorani hanami, adong huria GKPS Bekasi na boritan na lang ibotoh hanami Bapa. Ham ma homa tongtong mamasu-masu haganupan panambaran ni sidea, ase boi sidea malum Tuhan. Tuhan, sonai homa Tuhan bani kegiatan-kegiatan i tongah-tongah ni huriaMu. Bani tanggal 21 Oktober 2021, ibadah PA seksi inang. Ase on pe Bapa martonggo hanami, Ham ma haganupan Tuhan mangojur haganupan inang i huria GKPS Bekasi on Tuhan. Ase boi, ase rap sidea boi manangkasi hataMu, janah hataMu marbanggal i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi. Tuhan, sonai homa bani pelayanan nami bani tanggal 24 on pe Bapa. Ham ma tongtong na mamasu-masu, janah mampargogohi na sihol melayani ai ma sektor Kana, bere Ham gogoh, kesehatan, malas ni uhur hubani haganupan majelis na laho sihol melayani bani ari Minggu on. Ase boi sidea Tuhan melayani Ham Bapa, banjei janah boi mardalan ibagas na dear songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Sonai homa Tuhan bani Minggu tanggal 31 on Bapa, ai ma pelayanan seksi na maposo, janah na melayani ibadah Minggu pe ai ma na maposo huriaMu. Pargogohi pasu-pasu haganupan naposo huriaMu GKPS Bekasi, ase sidea na ikut ambil bagian dalam pelayanan on pe Tuhan, margogoh janah ra sidea Tuhan melayani Ham, janah haganupan pelayanan sidea Bapa, boi mardalan ibagas na dear. Bere Ham gogoh hikmat na humbaMu, ase boi sidea Tuhan mandalankon tugas horja ni sidea ibagas pelayanan ni sidea Tuhan, boi mardalan ibagas na jorei haganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. On ma tonggo elek-elek nami hu Bamu, Bapa i surga, martonggo homa hanami Tuhan. Mangaku do hanami dosa pelanggaron nami i lobei-lobeiMu. Salpu Ho Ham Bapa, ase talup hanami roh hu lobeiMu, talup hanami manjalo silayak-layakMu, na sihol ope bereonMu bennami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo marondos hanami hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, na ipadas ni Bapa Pandita John Harapan Purba. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 380 ayat 1 pakon 2. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talup sibolis i. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasoman kin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musuh i. Tuhan Jesus hasomanta, laho mangimbang dosa i. Ase saut sonang hita, na sisa dokahni. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron ni jolma, in ma mangajari, patotapkon, mangapohi, manogu-nogu, mampargogohi nasiam haganupan ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, na totap sirsir sihol pamonangkon hita dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Amin. Selamat pagi dan salom. Salom ni songon na hurang bersemangat ini. Salom ma banta ganupan. Salom bani nasiam na i rumah. Salam sehat dan Tuhan memberkati. Jemaat Tuhan semuanya, au sesak do huahapkon nanggo marsahap. pakai masker. Tapi mohon maaf lah, saya buka masker, ya. Sudah divaksin kok saya dua kali. Tene. Jadi di samping anggo marsahapi homa pakai masker, kacamata saya juga berembun. Jadi suka pusing juga. Jadi kita minta sama Tuhan lah kita sehat-sehat semuanya. Amin. Baik. Kita mau dicerahkan Tuhan lewat firman hari ini. Firman yang sangat luar biasa, yang selalu memberikan pencerahan supaya kita semakin bermakna dalam hidup. Ai ma humbani kitab Lukas bindu 11 ayat 27 sampai 28. Cukup singkat saja, dua bait. Tapi sangat-sangat mencerahkan kehidupan kita. Age nasiam na i rumah, buka hita tongon Bibelta, walaupun kita dalam tempat yang berbeda, tapi yakinlah kita satu di dalam Tuhan dan berkat Tuhan bersama-sama kita terima hari ini. Mari kita tetap bersemangat untuk melakukan kehendak Tuhan. Jadi dulu kita mambasahon lobei sumber ni hata ni Tuhanta on. Ai ma Lukas bindu 11 ayat 27 das ku 28. Kita baca dengan lambat dan terang dan sedikit kuat. Rup kita mambasahon. Dua, dua, ya. Sanggah na mangkatahon ai Ia, marsora na gogoh ma sada naboru hu tongah-tongah ni jolma na mabuei ai. Nini ma hubani: Martuah ma na manubuhkon anjaha na manginumhon Ham. Tapi nini Jesus ma: Martuah ma na mambogei hata ni Naibata anjaha na marimbagaskon ai. Tapi nini Jesus ma: Martuah ma na mambogei hata ni Naibata anjaha na marimbagaskon ai. Sekali lagi, salam buat kita semua. Mase nasiam na hunjinin sip-sip, lang marbalos? Salam banta ganupan. Horas ma hita ganupan. Nah, itu. Kita tetap bersemangat. Jadi anggo adong hata na madear, iman kita juga menyambut hata na madear. Lang nai do? Tene. Bapak Ibu, jemaat Tuhan, baru-baru ini adong do hubaca satu kisah nyata. Kisah nyata tentang seorang ibu tenaga kerja wanita yang bekerja di luar negeri. Tentu saja dia bekerja di luar negeri adalah mencari uang. Dan dia tinggal, majikannya adalah orang Kristen. Tetapi istrinya orang Kristen ini lagi sakit kanker yang sangat mengerikan dan stadium akhir. Mau dioperasi, jalan terakhirnya. Ijai ma horja inang on. Inang ini bekerja sangat luar biasa membantu keluarga yang sangat membutuhkan itu. Dia all out bekerjanya. Mulai sogod das hubani borngin, dia tidak berhenti memberikan yang terbaik kepada keluarga itu. Janah malohon ma ia paborsihkon rumah, memasak makanan, dan memberikan yang terbaik kepada keluarga itu dan menghibur keluarga itu. Sonai ma horjani setiap hari. Mulai pagi sampai kira-kira jam 2, baru istirahat 1 jam. Nanti jam 3 lagi ulangi untuk mempersiapkan makan malam dan apa pun yang terjadi di tengah-tengah keluarga itu dia akan kerjakan. Tetapi ada sesuatu yang aneh na hinorjahon ni inang on. Ketika dia sudah selesai mempersiapkan segala sesuatunya, humbani sogod das hubani siang ni ari, memberikan makanan dan mempersiapkan segala sesuatunya apa yang terjadi dalam keluarga itu sebelum dia istirahat. Bahkan sampai dia tidak pernah istirahat. Karena ketika selesai dia bekerja, dia selalu masuk ke kamar mandi. Laho tong ia hu kamar mandi. Janah berlama-lama di situ. Tentu saja sebagai seorang yang memperhatikan orang lain, itu mendapat pertanyaan, mangaha do tong inang on nani laho kamar mandi asal ma salosei horjani, kata si bapak ini. Apa sih yang dia kerjain berlama-lama di situ? Dan tidak biasanya seperti orang normal kalau begitu berlama-lama di kamar mandi. Nah, ima pikiran ni si bapa on. 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, dia biarkan itu terjadi. Tapi akhirnya dia mau tahu. Idilo ma si inang ai, nini ma sonon. Songon asing do hudidah horja ni ham dob salosei horjamu pagi. Setelah selesai pekerjaanmu, selalu saya perhatikan bahwa kamu itu masuk ke kamar mandi dan tidak mengganggu sih pekerjaanmu. Waktu istirahat kau pakai, kamu di kamar mandi berlama-lama. Saya mau tahu, aha ihorjahon ham ijai? Aha gakni na masa bamu? Seperti apa kira-kira pergumulan Anda begitu berlama-lama Anda di kamar mandi? Adakah yang bisa kami tolong? Ceritain kepada kami. Kami adalah orang yang mengasihi kamu, seperti Kristus Tuhan kami yang telah mengasihi kami dan akan mengasihi kami sampai seterusnya dan sampai selama-lamanya. Ketika ditanya si bapak ini, inang itu dia menangis. Dan sepertinya dia menangis tidak terbendung, air matanya terus bercucuran. Tapi dibujuk si bapa ini, tidak apa-apa. Patugah ham ma. Aha do na masa bamu? Aha do sura-suramu? Kami senang Anda bekerja di sini. Sudah 2 minggu Anda bekerja bersama dengan kami. Kamilah tempat Anda untuk berbagi. Kamilah tempat Anda untuk curhat. Silakan. Ketika si bapa ini mangkatahon na sonai, roh dorasni ma roh iluh ni inang on. Dan sambil dia bercerita, nini sonon. Sintong do ai, Bapa, terima kasihlah untuk perhatiannya yang memperhatikan aku berlama-lama di kamar mandi. Ase botoh nasiam, nini. Ketika saya berangkat ke sini, saya dengan sedih meninggalkan anak saya. 2 minggu dope bayi saya udah saya tinggalkan. Dan sudah ada juga abangnya dan kakaknya. Mereka tiga semuanya. Dan dia dijaga oleh bapaknya dan dibantu oleh mama saya yang sudah sendirian. Saya tinggalkan mereka di sana untuk mencari uang untuk kebutuhan mereka. Bayangin, masih 2 minggu bayi saya sudah saya tinggalkan. Oleh karena itu, sonari perasaanku, songon na milas borgohan do ahu sonari, kalau ASI yang ada di tubuh saya tidak saya semprot, tidak saya sedot, nini. Jadi mansedot ASI do ahu terus i kamar mandi, ase ulang songon na milas borgohan ahu, kata. Saya kadang-kadang pusing kalau nggak saya keluarkan itu. Saya kadang-kadang meriang kalau tidak saya keluarkan itu. Jadi saya nggak ngapa-ngapain di kamar mandi. Hanya untuk meredakan sedikit kesakitan yang saya alami, maka saya akan mengeluarkan ASI itu supaya saya boleh sedikit lega. Saya harus tekun bekerja di sini demi untuk jiwa, demi untuk kehidupan keluarga saya dan bayi saya dan segala kebutuhan mereka di sana, di Indonesia. Maafkan saya kalau saya mengganggu Bapak. Si bapak juga ikut menangis. Oh, terima kasihlah untuk keterbukaanmu. Ijumpahi ma parinangonni yang sedang sakit. Nini bapa on ma hubani parinangonni ai. Ituri-turianhon ma haganup na masa ai. Diceritakan semua peristiwa apa yang sudah dia dengar dari si ibu yang baru melahirkan itu, yang meninggalkan keluarganya. Mereka juga sama-sama menangis. Ternyata perjuangannya luar biasa. Anggo ham ma na mambogi barita ai, anggo i tongah-tongah ni rumah tanggamu ma ai, sonaha ma perasaanmu? Banyak sekarang yang acuh baby. Apapun yang terjadi bagi orang lain, terjadilah. Na penting diringku ma huurus. Anggo sonai do model ni kehidupanta, hu neraka ma hita. Tuhan merancang kita masih hidup sampai sekarang. Tuhan punya rencana supaya kita berguna bagi Tuhan. Anggo lang marosuh be Tuhan marguna Ia bamu, domma mate hita, domma bois panorang banta. Sudah hilang kesempatan bagi kita kalau Tuhan mengatakan kita tidak berarti lagi bagi Dia. Tapi karena Tuhan mengatakan bahwa kita masih mengharapkan supaya kita bermakna di dalam waktu itu, di dalam kairos itu, di dalam kesempatan yang pasti berlalu itu, sehingga kita masih dihidupkan. Mariah ma majikan itu, sangat luar biasa pariahan ni sidea. Nini sonon, walaupun kita membutuhkan dia, baiklah, kita harus mau berkorban. Itulah tandanya sudah ada kasih Kristus dalam hidup kita. Ai ma tandani bahwa kita memelihara aturan Tuhan, kehendak Tuhan. Ai ma tandani hita na porsaya hubani Jesus, ada tanda-tandanya. Ada wujud nyatanya dalam kehidupan kita bani rumah tangga. Halani ai, marilah kita suruh dia pulang. Coba bayangin, kalau dia pulang, begitu banyaknya jiwa yang terselamatkan. Begitu luar biasanya kasih yang dia mau curahkan kepada anaknya. Dan dia sudah berjanji kepada kita 2 tahun bekerja di rumah kita ini. Kita bayar gajinya 2 tahun. Kalau gajinya 800 riel, kira-kira 4 juta, kasih 24 kali 4 juta. Kasih aja 100 juta. Suruh dia pulang. Karena harta itu jangan tempatkan di hati kita. Itu akan hilang. Cepat atau lambat mago do ai. Lang adong jolma na boi martuah alani arta. Na laho mago do arta nai. Age pe begitu luar biasanya rumah orang begitu marapang-apang jengesni, nanti juga dia akan di bawah tanah. Rumah yang terakhir adalah 2 kali 3. Lang adong hita on na manggoluh torus. Sonari atas tanoh on hita, andigan hita hu toru ni tanoh on. Itu pasti. Tadi kami cerita-cerita di konsistori, ada saudaranya porhanger kita, istrinya marga Damanik dari Cengkareng, dulu pernah juga dia sekretaris di Cengkareng, istrinya boru Dasuha, mereka pergi ke Bali, sampai di Bali marujung goluh. Tidak ada rencana mereka marujung goluh di sana. Anggo dong do iboto sidea laho marujung goluh ijai, pasti mereka menunda perjalanan Nyonya Damanik itu. Ah, lang pala ijai ahu marujung goluh, anggo marujung goluh do, i jabunta on ma nini. Tapi enggak tahu dia. Sonai ma parsahapan ni keluarga i. Kita suruh dia pulang. Kita kasih 100 juta. Walaupun dia enggak sempat bekerja 2 tahun. Kita berkorban. Lebih daripada itu pengorbanan Yesus memberikan Anda hidup dan saya. Ibagas keluarga ai. Anggo na hurang lalap do hurang. Pengorbanan Yesus mengajari kita juga untuk mau berkorban. Karena Yesus mangkatahon, martuah ma halak na mangkorjahon hatani. Bapak Ibu tahu, keluarga itu memberikan itu dan menyuruh pulang. Dan akhirnya mereka dicek dokternya mereka. Dan dokter bilang, "Kok kansernya sudah mengering? Tidak ada tanda-tanda kesakitan lagi." Halani tanda do ganai anggo bani orang medis, kalau kanser itu masih kesakitan, kalau itu masih hidup. On domma horah, sudah layu, tidak punya kekuatan lagi. Dari mana berobat? Heran ma dokter ai, dengan stadium yang begitu luar biasa yang akan membawa kecelakaan kepada mereka lewat istrinya. Tapi ternyata itu tidak terjadi. Keluarga itu mengatakan, "Saya tidak berobat ke mana-mana. Kami tidak berobat ke mana-mana. Kami hanya melakukan kehendak Yesus, meneladani Yesus." Betul sekali kata-kata Yesus, "Martuah ma na mangkorjahon. Tidak hanya 100 juta mereka bayar untuk kesembuhan si inang itu. Lobih hunjai, jangan pakai M lah. Anggo kanser na sonai ai ma dioperasi. Martuah ma tongon sidea mangkorjahon ai. Karena mereka menempatkan Kristus di hati mereka, kasih itu ada. Saya senang sekali dengan khotbah kita minggu lalu itu tentang Job. Stigma kita tentang Job adalah penderitaan. Ambilatta minggu na salpu, anggo idingat kita do be, porlu do idingat kita tong hata na madear. Job kan minggu yang lalu itu kan kita tahu, domma bois ganupan. Lang pitah artani bois. Bois do homa niombahni na 10 ai. Bois do homa hambing dombanya yang begitu luar biasa. Dia yang tajir. Karena urusan kaya raya bani panorang ai ai ma kalau banyak kambing dombanya. Luar biasa banyaknya, sudah habis dimakan api. Habis do homa age parinangonni meninggalkan dia. Habis do homa sahabat-sahabatnya mengutuki dia, meninggalkan. Habis do homa angkulani dengan kusta, dengan gadam, dan hidup di emperan orang. Lang adong hita on na sonai penderitaanni. Atap na bahat pe penderitaanta, lang adong hita songon penderitaan ni si Job. Karena stigma tentang Job adalah penderitaan. Tapi kita tahu, Job itu tidak menempatkan hartanya di hatinya. Sehingga tidak pernah melenceng dan tidak pernah mengutuki Tuhan, age pe domma madardar angkulani. Itu juga pengajaran yang baru, bahwa orang yang percaya itu tidak berarti tidak ada lagi penderitaan. Si Job itu loh, Tuhan yang bilang, lang adong songon si Job, bujur ni jolma i tanoh on, yang sudah, sekarang, dan yang akan datang. Hape sonai ma penderitaanni, madardar angkulani. Istrini pe mengutukini, Zofar, Bildad juga mengatakan, karena dosamu tinggalkanlah Tuhan itu. Lang sintong be ho in. Na pamalo-malohon ma ham do in. Tinggalkanlah. Tapi dia tetap setia kepada Tuhan. Lang sirang ahu humbani Tuhan. Age pe mago ganupan. Dia tidak menempatkan hartanya di hatinya. Anggo pala ma artanta ibagas uhurta, lang miuk be hita hanjai. Atap adong pe nongkan songon na hinatahon ni bapanta ai, adong toktok ripe nini, anggo artanta do ibagas uhurta, tidak pernah kita dengan senang hati memberikan itu. Halani domma tambat hita ijai. Tapi Job tidak seperti itu. Yang di hatinya adalah Tuhan, sehingga dia tidak meninggalkan Tuhan sebesar apa pun pergumulan yang ada. Ase anggo mambasa Job namin, maningon das do hita hubani pasal 42. Saya anjurkan, bacalah kitab Job, karena kehidupan dia juga kehidupan Anda dan saya. Pergumulan dia juga, sonai ma homa pergumulanta. Lang adong hita on na lang bergumul. Anggo adong hita on na lang bergumul, na mate do ai lobi-lobi ni Tuhan. Anggo adong dope pergumulanmu, yakinlah dan percayalah, dengan senang hatilah bahwa Anda masih hidup dan orang beriman. Tapi anggo lang adong be nani, ya, dos dassa bakku ganupan in, dos songon na tenggem mando ai. Bahat do sonai kuria na legan. Lang adong pergumulanku nini. Lang mahua-mahua ahu nini. Sehingga tidak mempersiapkan diri untuk itu. Tapi kita mau katakan bahwa paradigma tentang orang percaya seperti Job, age pe na porsaya, adong do pergumulannya. Tapi apa keunggulannya? Job itu adalah lulus cum laude. Luar biasa. Anggo bahasa hita, bindu 42 ai. Dulu saya mendengar Tuhan dari orang ke orang nini. Tapi sonari nani marhitei ni pengalamanku, kita bertatap muka, muka dengan muka. Lambin hutandai ma ham nini. Ai ma ambilan songon na mangulaki ari Minggu on di. Marilah seperti Job. Janah ai do homa na terjadi bani ambilanta on. Keluarga itu dipulihkan karena mereka memegang firman Tuhan. Martuah ma na manjalo hata ni Naibata. Roma 1:16. Firman Tuhan itu adalah kekuatanku untuk menjalani kehidupan. Roma 10 ayat 17. Marhitei na manangar hata ni Naibata do lambin margogoh hita, lambin jorgit ni hita, lambin punya kekuatan hita. Itulah yang dimiliki oleh Job age keluarga nongkan ai. Ase kita mau dicerahkan oleh firman ini. Ketika Yesus juga melayani di tengah-tengah masyarakat luas, bahat do homa na mambere pandapot, adong ma deba ai na lang satuju. Ketika Yesus 33 tahun, tapi maksimalnya ketika 3 tahun dia menunjukkan diri yang datang dari Tuhan, utusan ni Naibata, anak ni Naibata, ketika dia menyembuhkan orang sakit, mambahen tanda halongangan, songon na masa bani bindu 11 on, yang dikuasai oleh setan disembuhkan. Anggo ikuasai setan hape, anggo ibasa hita teks ni sebelum ni on, lang boi marsahap be, domma longah. Aha pe lang boi na boi buaton hambani na madear be. Sipsip mando. Adong pe hata na madear lang irespon be, ai ma anggo ma ikuasai setan. Itu yang terjadi. Itu kisah nyata dari ambilanta on. Ase jaga hita, hita boi do mamareksa dirinta. Atap na ikuasai setan do hita, atap na ikuasai Tonduy Napansing do hita. Anggo hita on pasti na ikuasai Tonduy Napansing do hita on. Ai do ase roh hita hu gareja on. Amin. Aminnya kecil. Amin. Ai do, sonai do halak na porsaya. Ulang tertunduh. Na tertunduh do nasiam. Ase aminkon hita. Nasiam pe dihut do manontuhon perjalanan penyampaian firman Tuhan itu supaya hidup dan supaya terus berkesinambungan. Anggo ra do nasiam. Anggo lang ra nasiam manangihon, amin ma on da. Lang ai do. Mulak ma hita, nini Bapak Bendahara ma, sekretarista. Mulak ma ibagas dame, nini. Halani domma tertunduh nasiam, nini. Luar biasa do hata ni Tuhanta on. Ase ulang terpodas-podas tu hita bosan. Ai pe sada tanda-tanda do homa ni ai. Masih baru khotbah sudah ngantuk. Dan ironisnya, isalahkon do homa pandita. Gimana sih pendeta ini, nggak tahu kita, nini homa. Domma tertunduh diri, nini. Ai aha ma be tertunduh nasiam? Nasiam domma be nasiam tertunduh. Manonton bulu tangkis do nasiam sampai malam. Sehingga ngantuklah. Tidak dipersiapkan dirinya untuk menerima firman Tuhan. Bagaimana jadinya? Dipersiapkan aja belum tentu boleh. Apalagi lagi persiapan. Ase longang do au, bahat do parsahapan i tonga-tonga ni keluarga. Ini malam minggu, silakan sampai jam kecil juga nggak apa-apa, nini. Bahat do sonai i jemaat na legan, kecuali Bekasi. Anggo i jemaat Bekasi on, parsahapan, papodas hita modom lo, nini. Ase manangihon hata ni Naibata hita pater segar. Ham do mambaen ham segar, lang au mambaen ham segar. Ham do mambaen ham boi manangihon hata ni Naibata 45 menit. Ham do mambaen homa lang boi manangihon hata ni Naibata ham age 10 menit. Lang au. Jangan salahkan saya, jangan salahkan yang melayani semuanya. Sudah maksimal pelayanan ini. Ipersiapkan nami do diri nami laho melayani nasiam. Anda aja tidak mempersiapkan diri untuk menerima pelayanan itu. Lang sonai keluarga nongkan ai. Sonai do homa panorang ni Tuhan Jesus melayani tonga-tonga ni masyarakat. Anggo ibasa hita, paralel ni teks ta on dari Matius, dari Markus, dari Lukas, ketiga-tiganya yang banyak di tengah-tengah masyarakat yang dilayani Yesus bani panorang ai ma humbani halak Parisei. Mereka tidak senang dengan pelayanan Yesus. Bahkan ketika Yesus mengeluarkan halak na ibagas dirini adong setan, maka mereka juga bilang, lang tongon in. Na setanon do homa nin, raja ni setan do in, sehingga dia bisa mengeluarkan setan. Tidak pernah orang bisa mengeluarkan setan kalau dia nggak lebih tinggi dari setan itu. Nai ma homa ni jolma na mabuei jai mangkatahon. Horja na madear. Direspon dengan kata-kata yang seperti itu. Yesus aja begitu. Apalagi anggo au do. Apalagi anggo au do mangkatahon na madear. Belum tentu semua merespon na madear. Anggo jolma do mangkatahon, belum tentu irespon orang lain. Tapi Jesus lo bani panorang ni ambilanta on. Makanya kita baca lengkap dulu ini bindu 11 on. Seperti apa sebenarnya sebelum terjadi kepada teks kita ini? Apa yang terjadi? Na ipamalum halak na setanon. ipadarat, sudah nggak bisa lagi ngomong, sudah penuh setan di dalam dirinya. Dilayani Yesus. Bahkan banyak orang merespon tidak baik. Age pe na madear. Sonari pe sonai do. Ya, huhatahon hata na madear. Nini ham da, nini. Kan nai do. Nimu da, nini. Ya, si anu da, domma parhorja di kuria ai Bekasi, nini. Ya, anggo i huta nami da bolo panakku do ai, nini. Hal-hal yang seperti itu kan lang terjadi bani halak na ikuasai Roh Kudus. Kita merespon yang baik. Masa lalu, masa lalulah. Tapi kita berjalan ke depan. Jangan tanya dari mana dan sedang di mana Anda. Tapi perjuangkan Anda. Mau ke mana Anda mau pergi. Ai do na paling penting. Na dob in pakon sonari, na dob salpu do ai. Na laho salpu do ai. Tapi na laho roh, Yesus akan menghakimi Anda. Sesuai dengan, seturut dengan perbuatan Anda. Horja na ibere hubamu. Sadia do ibere hubamu? 1 talenta do, 3 talenta do, 5 talenta do. Masing-masing mempertanggungjawabkan, tidak sama kita semuanya. Ibere bamu umur 70 tahun, pertanyaan juga bamu, sonaha manggoluh 70 tahun on. Tidak sama dengan orang yang 10 tahun. Anggo ibere panorang bamu 10 tahun, sonaha memperjuangkon na 10 tahun on. Anggo ibere panorang bamu sebagai anak, bagaimana Anda sebagai anak ibagas keluarga? Apakah Anda menjadi subjek dalam keluarga atau menjadi objek na mambahen na madear atau na lang madear ibagas keluarga? Seturut dengan perbuatan. Ai do na ihatahon ni Tuhan Yesus, talenta-talenta ai. Tapi masing-masing mereka mempertanggungjawabkan talenta itu. Ketika yang satu orang menanam talenta itu dan Tuhan marah dan mencabut talenta itu dan menghukum dia. Ai do limbaga ai. Ase jaga hita. Ase Tuhan Yesus bani ambilanta on pe sebelum naik Ia hu surga, ibere do pangajari on, termasuk teksta on. Hassi respon nongkan ai tergantung kepada masyarakat banyak, bagaimana dia meresponnya. On pe ambilan on pe, sadia ma hita na ijon on. Tidak semua kita merespon baik ini. Terserah Anda. Sonaha responmu, urusanmu ma ai. Tapi urusanku patugah hatahonku bamu. Sonaha responmu, sonaha ham dicerahkan oleh firman ini, terserah Anda. Ada kehendak bebas kok sama-sama kita. Kalau Anda mau keluar juga silakan. Lang adong hanami on na mangkatahon lang boi keluar ni, lang nai do. Kita yang menentukan. Hu surga atau hu neraka ham, ham do na manontuhon. Tapi anggo parbekasi on, hu surga do ganupan on. Deba-deba do lang. Ai ma anggo lang manggoluh ibagas pandiloan ai. Ase luar biasa do ambilanta on. Banyak orang yang merespon yang baik. Adong do na manjalo pelayanan. Dong do homa na lang, dong do homa halak Parisei, dong do homa na mangkatahon, termasuk bani ambilanta on, menyuruh seorang ibu ngomong. Ase au, anggo hubasa Mateus baru saya dapat mencairkan teksnya. Ternyata ada juga orang Parisei. Dan orang Parisei itu menyuruh seorang ibu mangkatahon sonon. Roh ma sada halak hu tongah-tongah ni na mabuei ai, marsorah na gogoh ma ia, nini ma, naboru na mantubuhkon ham, martuah ma ia. Martuah ma na manubuhkon anjaha na painumhon ham. Tapi Yesus menjawab lain. Nini bani ayat 28 ai, martuah ma na mambogei hata ni Naibata, anjaha na mamparimbagashonsi. Ini barangkali yang dilakukan oleh keluarga tadi. Lang pitah itangihon hata ni Naibata. Mamparimbagashonsi termasuk itu membagikan, menghidupi. Roh sada halak inang, martuah ma na mantubuhkon ham. Ketika Yesus memberikan tanda mujizat, seolah-olah Yesus tidak merespon, ya. Seolah-olah Yesus tidak menghormati ibunya Maria. Itulah kelebihan Yesus. Apa pun yang terjadi, boleh dia bikin pengajaran dari situ. Yesus meluruskan, dia tahu bahwa pernyataan seorang ibu itu Bukan datang dari dirinya. Isuruh ma sada halak inang mangkatahon na sonai ai. Yesus mau mengatakan, halak na martuah bukan karena dia ibunya, bukan karena garis keturunan, bukan karena punya nama, bukan karena punya jabatan, bukan karena dia menyusui, tapi di atasnya itu yang dikatakan Yesus bani ambilatta on. Na martuah ai ma na mambogei hata ni Tuhan, anjaha na mamparimbagaskon. Orang Farisi banyak kok tahu tentang firman Tuhan, tapi mereka tidak menerima Yesus, bahkan menolak Yesus. Orang Yahudi tahu kok bahat hata ni Naibata sebagai halak Yahudi, tapi mereka menyalibkan Yesus. Jadi jangan puas hanya tahu, jangan puas hanya memiliki garis keturunan, jangan puas hanya memiliki nama GKPS Bekasi, jangan puas hanya sintua di Bekasi, jangan puas sintua di Bekasi, samas di Bekasi, pengurus seksi, boleh-boleh saja. Anggo ai ma alat bagi kita untuk mendengarkan firman Tuhan dan mamparimbagaskon. Martuah ma. Yesus bukan tidak hormat kepada ibunya, tapi lebih daripada itu. Sah-sah saja. Tapi sedo halani inangni ai ia gabe martuah ia. Boi do gabe inangni ai ia, tapi lang martuah anggo lang iramotkon hata ni Tuhan. Tidak cukup hanya memiliki nama, tapi lebih daripada itu. Ai ma na sihol hatahonon ni Tuhan Jesus bani ayat 20 ai. Lang sungkup pitah garis keturunan, lang sungkup pitah sebagai seorang ibu. Tapi maningon mangkagoluhkon. Ai ma na isuruh ni halak Parisi ai bani Mateus 12 ayat 24 ai. Ikoreksi Yesus do pernyataan nongkan ai. Karena tidak seutuhnya itu benar. Tongon do ai, martuah do tongon. Halani ia ipake Tuhan Jesus inangni ai. Tapi lebih dari itu, dilengkapi. Yang lebih martuah adalah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan mamparimbagaskon. Artinya, jangan katakan cuman ibu itu aja yang martuah. GKPS Bekasi pe dihut do ai martuah, anggo iramotkon hata ni Tuhan. Amen. Ahu pe dihut do na martuah. Orang yang berbahagia, kalau dalam bahasa asli sebenarnya ini makarios. Berbahagia itu, makarios artinya itu adalah orang yang menghadirkan kehendak Tuhan dalam kehidupannya. Ai ma na martuah, ai ma arti ni makarios, ai ma na hinatahon ni age keluarga nongkan ai. Apa yang bisa kita lakukan? Kehendak Tuhan kepada keluarga yang begitu mengerikan. 2 minggu dope anakni, domma itadingkon. Jangan hanya menjadi penonton dalam penderitaan orang lain. Tapi ketika Anda melayani orang lain, Anda juga dilayani Tuhan. Ai ma na terjadi bani kisah nyata ai. Lang ongga sia-sia, lang ongga kosong pelayanan orang yang takut akan Tuhan. Ai ma na terjadi bani ambilatta on. Ase martuah, berbahagialah. Tidak cukup hanya punya nama. Rumah ni Sakeus pe hatahon do ai bani Lukas 19 ai kan, ayat 9. Martuah ma rumahmu Sakeus nini. Bukan ketika dia kepala bea cukai di Jeriko. Bukan ketika dia mempunyai jabatan. Bukan ketika dia lulus sarjana dan mempunyai banyak harta, banyak anak, dalahi, daboru. Sah-sah saja itu juga berkat Tuhan. Tapi bukan itu yang menentukan kita martuah. Tapi songon na hinatahon ni Tuhan Jesus, na martuah ai ma, yang berbahagia adalah orang yang mendengarkan dan melakukan firman Tuhan dalam kehidupannya. Martuah ma halak na menghadirkan kehendak Tuhan. Berbahagia itu seperti ayat 28 ini bukan datang dari dunia, bukan datang dari diri kita. Age pe jenges mobilmu, ingatlah, lang boanonmu ai das hu hamatean. Mobil terakhir juga adalah ambulanse. Anggo marambulans, anggo i huta nami lang marambulans. Margojos do iboan. Lang huboto huta nasiam. Hita pe adong be do pengalamanta i hutanta be. Nah do anggo domma gostong, kan lang marambulans ganup. Ase ulang terikat ham bani mobilmu na jenges, bani rumahmu na jenges, bani titelmu. Titelmu yang pasti yang kekal adalah ALM, almarhum. Dong ma holi panorang ni ai tene. Soal waktu dasai. Ase menarik do ambilanta on. Job dan keluarga itu tidak menempatkan semua itu di dalam hatinya. Sehingga mereka bisa menari-nari. Tidak hanya mengutuki badai itu, tapi mereka menari di dalam badai itu. Majumpah bohi ma, sonari nani pajumpah bohi ma hita. Nini si Job, kan luar biasa do. Anggo sadokah ni on, humbani halak do hutangihon pasal ham. Tapi sekarang, dari muka ke muka, ketika pengalamannya sudah begitu luar biasa dibentuk oleh Tuhan. Sonai age keluarga nongkan ai, keluarga Kristen yang bersaksi dari rumahnya, sehingga dia tidak pernah dirugikan. Dia bayar 100 juta, tapi dia menerima 1 M. Dan bukan hanya MM yang kita pikirkan, kesehatan yang lebih daripada MM, ai ma na jumpah inang on ibagas kehidupanni. Ase menarik do ambilanta on, soal na martuah. Sedo halani jabatan, sedo halani garis keturunan, sedo halani inang, sedo halani bapa, sedo halani aha pe na i tanoh on. Tapi kalau kita tetap mendengarkan Tuhan dan memberlakukan hatani dalam kehidupan, berbahagialah makarios. Halak na martuah ai ma halak na mangidah Tuhan na gabe ukuran bani kehidupan. Lang dirini na gabe ukuranni. Kan gati do hita dirinta na gabe ukuran banta, atau orang lain menjadi ukuran. Ia naha do nini halak na legan ai holi, anggo sonon au, anggo lang marminggu au. Naha do holi nini parhorja ni kuria ai, anggo domma boi marminggu nini, hape lalap au i jabu nini. Kan jangan-jangan juga kita nanti keenakan dalam COVID ini. Kalau di rumah kita kan boleh seenaknya kita mau pakai celana pendek, mau makan, mau minum, kita bisa mendengarkan firman Tuhan. Jangan-jangan nanti itu keterusan. Ingat, persekutuan bagi orang percaya adalah tanda-tanda kita masih hidup di dalam Tuhan. Ase maningon roh do hita holi hu gareja on anggo domma boi. Lang sungkup hanya manangihon hata ni Naibata i tongah-tongah ni keluarga. Tapi kita juga membagikan hidup kita di tengah-tengah jemaat ini. Ase mardalan jemaat ini sebagai tubuh Kristus i tongah-tongah ni kehidupanta. Ase halak na martuah, makarios, na berbahagia, songon na hinatahon ni Tuhan Jesus bani, manramotkon hata ni Tuhan. Tuhan na gabe ukuran dalam kehidupannya. Bukan dirinya na gabe ukuran bani goluhni, tapi Tuhan na gabe ukuran. Sonaha ase boi Tuhan na gabe ukuran? Maningon Tuhan do ibagas uhurta. Anggo arta do ukuranni, lang adong konsi harta ai, maseda ma hita. Tuhan ukurannya. Saya senang sekali dengan lagu itu, Waktu Tuhan. Waktu yang terbaik. Ai dodingkon hita holi ai. Paingatkon hita, paingatkon hasomanta tene. I tongah-tongah ni kehidupan. Mungkin singer boleh bantu juga. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi. Mungkin multimedia bisa ditampilkan lagu itu. Bila Kau izinkan. Kau izinkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Mungkin kita boleh bangkit berdiri. Waktu Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Jemaat Tuhan semuanya, salah satu tanda-tanda orang yang percaya adalah orang yang melihat, yang menjadi ukuran dalam hidupnya adalah sedo dirini. Sedo halak na legan, lang halak na legan manontuhon sikapmu. Tuhan do manontuhon sikap dan tindakan kita dalam hidup ini. Itu yang mau diingatkan oleh pujian ini. Janah ai ma homa na hinatahon ni hata ni Tuhanta, martuah ma. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan marimbagaskonsi. Marimbagaskonsi na berarti do ai menyikapinya, membagikan hidupnya, bermakna di dalam waktu yang diberikan oleh Tuhan kepadanya. Ase domma adong pengalamanta hampir 2 tahun COVID-19 bergejolak di tengah-tengah kehidupan kita. Terdengar do ai age huja GKPS Bekasi banyak yang kena, 180 orang, kira-kira seperti itu, ya. Kadang-kadang saya mau merenung juga, mase nani ipaturut Naibata sonon terjadi di kota kami di DKI ini secara khusus ma lobei ni tubanta ijon. Kadang-kadang jadi perenungan do bangku ai. Jangan-jangan halani domma bahat keluarga nami lang berfungsi be. Sehingga kami tidak boleh ke gereja. Kan sonai do na terjadi hampir 2 tahun. Lang bahat be hita na boi hu gereja be. Seolah-olah Tuhan mau mengatakan, benahilah dulu dirimu dan rumahmu. I tongah-tongah ni rumahmu ma lobei ho. Mariah ma lobei ho pakon parinangonmu, pakon niombahmu, pakon paramangonmu. Soh-soh ma lobei ho age lang huja-huja. Bangunlah dulu keluargamu. Karena sudah banyak keluarga nggak terbangun. Rumah kita masing-masing sudah banyak seperti house, hanya gedung, tempat bobo. Bukan seperti itu rumah yang dibangun oleh Tuhan. Rumah yang dibangun oleh Tuhan adalah home, tempat kita untuk membangun karakter keluarga kita. Tempat kita untuk saling melayani, saling berbakti, saling mendorong, saling bermakna, saling bertanya apa yang kita mau lakukan di dalam keluarga kita. Saling membahagiakan. Domma bahat rumah tanggata parpudi on sudah egois semuanya. Keinginan kita, kehendak kita, kuasa kita yang mau kita tunjukkan. Itu hasil perenungan saya positif bagas na 2 tahun on. Tidak boleh ke gereja, paturut ma gereja lawah-lawahon lobei. Tidak ada artinya itu kalau rumah juga tidak terbangun dengan baik. Seolah-olah itu yang mau dikatakan. Lang mungkin lang marosuh Tuhan kita hu gereja on. Tapi diizinkan COVID bergejolak supaya kita tinggal di rumah. Ulang lobei hu mall, ulang lobei hu pasar. Hanima ma lobei ibagas na sakeluarga marsipadear-dearan, marsitonggoan, marsipauli-ulian, saling bermakna. Karena memang keluarga adalah gereja yang besar. Hajai do mungkahni, anggo ma jenges keluarga-keluarga ni Bekasi on na 350, pasti jenges ma kuria on datang dari keluarga-keluarga yang terbangun. Na marsihaholongan, na lang marsiagong-agongan, tapi marsihuning-kuningan ma keluarga ni GKPS Bekasi on untuk boleh datang ke gereja dan bermakna di gereja ini. Kita tidak objek lagi di gereja ini, tidak menuntut lagi di gereja ini, tapi kita terus bertanya, aha dope sibahenonku ase jenges persekutuan nami on, ase jenges pelayanan, ase jenges diakonia, ase jenges homa age kesaksian ni Tuhan i kuria on. Itulah orang yang sudah terbangun rumah tangganya. Hampir 2 tahun kita diporak-porandakan tidak ke gereja ini. Syukurlah kalau sudah mulai ada pencerahan. Boi ma hita offline tene, domma piga minggu on. 4 minggu. Andohar ma roh jengesni. Tapi hajengeson ai pe ham do mambaen ai deba. Bukan orang lain. Ridear ni ma persekutuanta huari na laho roh, karena kita tetap waspada. Dan jangan takut. Jangan takut, jangan terlalu takut. Tuhan do sumber ni kehidupanta. Na binua ni si Lot pe, halani mabiar do ia. Padahal Tuhan loh yang bilang dia, "Keluarlah kalian dari Sodom dan Gomora ini." Tuhan sumber harta, sumber kesehatan, sumber haganup na madear. Isuruh sidea keluar. Tapi istrinya Lot itu takut. Mabiar bana i harta kai, terikat dia kepada banyak hartanya di Sodom dan Gomora yang mau dia tinggal. Mangkawah ia hu pudi. Semua kita tahu, akhirnya gabe tiang garam. Ai ma anggo takut yang menguasai kita. Tuhan menguasai kita sehingga kita bijak dalam menjalani hidup. Maaf ma da anggo marganjang-ganjang. Ai dokah ma ulang marambilan i Bekasi on. Anggo hata na madear, kita aminkan. Amin. Ase hata ni Tuhanta on, seperti apa orang yang berbahagia. Baik, kita angkat sekali lagi pujian ini. Waktu Tuhan, ai ma na terbaik, atap na sonaha pe na masa bamu, jangan lihat itu, tapi telah jalanilah songon si Job nongkan ai tene. Sehingga dia lulus cum laude sebagai orang yang percaya. Kita angkat pujian ini, mengatakan kepada diri kita dan kepada orang lain. Bila Kau Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan. Sekali lagi, kita katakan, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti. Lewati cobaan, ku tetap percaya. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Martonggo ma hita. Nai ma tongon Tuhan, marhorja do Ham bani haganupan ari-ari ni goluh nami dan termasuk dalam pengalaman kami. Biarlah kami tetap setia kepada-Mu dan kami tetap memperjuangkan untuk mendengarkan Tuhan dan mendengarkan sabda-Mu dan mamparimbagashonsi ase tongon songon pangkatahon-Mu, berbahagialah orang yang mendengarkan dan memelihara. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na mamparimbagashonsi. Karena memang firman Tuhan adalah kekuatan Tuhan untuk membentuk hati yang bijaksana. Malas uhur nami Tuhan, GKPS Bekasi boi bani panorang on beribadah bersama secara offline, sonai age na hun rumah bani panorang siang ni ari on. Ase pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan, domu hubani hata-Mu ase ulang sonin mulak-mulak sonin hansa humbani hadirion nami. Tapi biarlah itu semakin membentuk hati yang bijaksana, sehingga kehidupan kami semakin bermakna bagi Tuhan. Iboan hanami do hu Bamu haganup pergumulan nami sebagai orang yang bertanggung jawab ibagas keluarga, bani diri nami, age i tonga-tonga ni kuria-Mu GKPS Bekasi. Kami mau bawa Tuhan kehidupan kami, berkati kami supaya kami bermakna di sini. Haganup horja nami, pasu-pasu Ham ma in, tampeihon Ham simanjujung nami tangan-Mu na gok holong i, supaya keluarga kami semakin dicerahkan, Setiap pergumulan kami, kami bawa kepada-Mu, Tuhan. Engkau tahu seperti apa setiap orang yang ada di sini. Talar do i lobei-lobei-Mu haganup sura-sura ni uhurnami. Dihut do ai, Tuhan, iboan hanami hu Bamu, baik hanami na beribadah i gareja on, sonai age na i rumah. Kami angkat, Tuhan, ke dalam tangan kuasa-Mu. Jangan tinggalkan kami. Berkati kami satu minggu ke depan, sehingga kami boleh menjalani hidup ini menjadi hormat dan kemuliaan hanya bagi nama-Mu. Terima kasih, Bapa. Ondos ma hanami hubani tangan kuasa-Mu. Rap pakon haganup keluarga nami, na hinaholongan nami, na mangkaholongi hanami, tapi ija pe rahut Ham hanami bagas Tonduy-Mu. Anggo domma Tonduy-Mu manrajai hanami, pasti kami akan merespon yang baik dan melakukan yang baik tongah-tongah ni kehidupan nami. Ondos ma hu Bamu, Tuhan, parhorja ni kuria-Mu, PHMJ-nya, sintuanya, syamasnya, pengurus seksinya, badan-badan yang lainnya, diakonnya, pengurus sektornya. GKPS Bekasi kami bawa, Tuhan, dalam tangan kasih-Mu. Pasu-pasu Ham sidea, Tuhan, dengan bersama dengan keluarganya, supaya mereka tidak mendua hati untuk mendarmabaktikan kehidupannya, membagikan hidupnya sebagai wujud na martuah i lobei-lobei-Mu, membangun jemaat-Mu GKPS Bekasi dalam persekutuan, dalam kesaksian, dalam pelayanan na humba-Mu. Ondos ma sidea hu Bamu, Bapa. Tumpaki Ham hanami on haganupan, ulang tadingkon Ham age tongkin pe. Kami percaya terhilang dan keliru dengan segala yang ada pada kami, dengan segala pergumulan yang tidak pernah usai selama kami masih hidup, anggo lang Ham tondok bannami. Diatei tupa ma Bamu, Bapa, roti kehidupan kami. Parmahani Ham ma hanami, ya Tuhan, gembala yang baik, yang akan kami sampai ke rumput yang hijau, ke air yang tenang bersama Tuhan. Sonari, patar, ronsi das hubani ujungni. Sambut setiap hati yang ada di sini, Bapa, yang berdiri di hadirat-Mu, ulang tadingkon Ham hanami tongkin pe. Terima kasih, Bapa. Rup hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam. Paima iondoskon hita galanganta hubani Tuhanta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan sisonai ai do na hinarosuhkon ni Tuhan Naibatanta. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktu-Mu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktu-Mu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon goluhta ronsi galanganta dompak Tuhanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do tongon ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, iondoskon hanami do goluhnami pakon hinadongannami na boi galangannami hu Bamu. Dirinami ronsi na dob ipatumpu hanami, na binereMu bannami. Pasu-pasu Ham ma goluhnami pakon galangannami on, na sinombahkonnami hu Bamu, gabe galangan hatarimakasihon, mambahen lambin rarat harajaonMu, lambin saut harosuh ni uhurMu i tongah-tongahnami. Pasu-pasu Ham homa horjanami bei, na domu bani harosuh ni uhurMu, pake Ham ma in Bapa laho mambere malas ni uhur bannami, ase horas janah jorgit haganup tanggung jawabnami i lobei-lobeiMu. Paingat Ham, ungkab Ham haganup uhur pakon pingkirannami bei, laho mambere galangannami na patut galangkononnami hu Bamu, ase lambin marsangap Ham marhiteihon ni goluhnami. Ajari Ham hanami torus i tongah-tongah ni haganup pardalanan ni goluhnami, ase goluhnami gabe galangan na misbou, tanda ni hatarimakasihonnami dompak Ham. Roh ma Ham Tuhan, tatap Ham ma hanami. Pasu-pasu Ham ma hanami. Jalo Ham ma hanami rap pakon galangannami on, na ipaondos hanami ibagas Jesus Kristus Tuhan janah Sihongkop hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, laho ma nasiam, totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma nasiam bani horja ni Tuhanta in. Ai botoh nasiam ma, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhanta in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Tes, tes. Ya, salom ma hubanta haganupan. Salom humbani nasiam, bapa inang sonai ge na maposo na beribadah i rumah tene. Horas. Ya, tarpuji ma goran ni Tuhan, ibadah kebaktian Minggunta bani sadari on domma mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma homa hatahonon nami humbani nasiam na mangidangi, Bapak Pendeta nami na padaskon ambilan, Bapak Pendeta John Harapan Purba, siparagenda, siboan doding, sonai ge homa nasiam pemusik, singer, kolektan, tim multimedia, pakon tim Satgas COVID-19. Halani koordinasi pakon kerjasamanta na jenges, boi hita marmalas ni uhur bani kebaktianta bani sadari on. Na mangihut, songon na ipadas ni bendahara jemaat nongkan ai tene. Ai ma penggenapan toktok riap na dob isepakati hita marhitei sinode jemaat. Tinggal kurang lebih 2,5 bulan sampai Desember 2021 tene. Jadi halani ai ase porluhon hita ma ai, halani peruntukan ni ai, ai ma untuk pelayananta i tongah-tongah ni kuria. Anjaha na bani Tuhan in do haganupan in. Ase respon hita ma dengan baik, halani sada topik atap pe sada poin na ipadas ni panditanta nongkan ai marhitei ambilan i tongah-tongahta, hal-hal yang baik ase irespon hita ma dengan baik tene. Anjaha haganupan ai tontu marhite na dob manangar hata ni Naibata hita, anjaha parimagaskon hita, ase boi ijalo hita marhite malas ni uhur hal-hal na marpardomuan hubani haporluan ni Tuhan. Na mangihut bani sadari on, domma ipake hita fasilitas na hun Kementerian Kesehatan, ai ma QR barcode Peduli Lindungi, salah sada aplikasi na menjaga kenyamanan, keamanan kita bersama dalam memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Tarima kasih ma humbani nasiam tim Satgas Covid, domma berusaha semampu mungkin untuk mendapatkan fasilitas on tene. Jadi, pangindoan nami hubani hita kuria GKPS Bekasi, ke depan on ma salah satu syarat na boi mengikuti ibadah kebaktian i gerejanta. Ase persiaphon hita ma fasilitas atap pe handphone na adong banta be, ase download hita ma aplikasi Peduli Lindungi. Halani on sangat penting untuk menjaga kenyamanan, keamanan kita bersama. Huja pe hita beraktivitas, nantinya aplikasi ini akan sangat dibutuhkan. Jadi lang pitah marminggu, pitah bersosialisasi pe, anggo adong pertemuan tempat-tempat umum, ini akan sangat diperlukan. Ya, ai ma pangindoan nami hubanta haganupan, ase boi hita tetap beribadah dengan nyaman dan tetap terjaga kesehatan ni kurianta. Ai ma na boi ipadas hanami, jadi hanami sadari on, Bapak porhangerta pakon Bapak wapengta dalam berduka halani adong keluarga na marujung goluh. Jadi hanami pakon bendahara ma na songon manguluhon ibadahta. Andohar bani minggu-minggu na loroh semakin bersemangat ma hita mengikuti ibadah tene. Ya, tarima kasih ma, halani domma marpunsa kebaktian minggunta, ase riap ma hita jongjong. Hatahon hita ma horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Ya, tarima kasih, mulak ma hita ibagas damai. Ya, jadi sahali nari tene paingat hanami hubani hita na dob check in nongkan ai aplikasi Peduli Lindungi, laho mulak hita unang lupa hita check out use tene. Ya, tarima kasih ma. Berkuasa, berkuasa. in, partubuhan ni Tuhanta Jesus. Sonai do ge goluhta na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan i. Halani ai pake ma ham, pallak hamu bai goluh parsatongkinan on. Seng porlu do ganup i, gear tahabayakon i, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon i, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Usih sonai do ge goluhta na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta habayakon, hasangapon, salpu do ganupan i. Halani ai pake ma ham, galak hamu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan i, simada hita ge goluhta i tanoh on. Songon porlu do ganup i, gear tahabayakon i, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon i, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Halani ai pake ma ham, galak hamu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan i, simada hita ge goluhta i tanoh on. Songon porlu do ganup i, gear tahabayakon i, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon i, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Songon porlu do ganup i, gear tahabayakon i, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon i, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Humbani rosuh ni Tuhanta i. Horas! Kami dari D4 Project kembali berkarya dengan lagu kami yang berjudul Songon Bunga Na I Talun, ciptaan Bapak Pendeta JP Tansar. Jangan lupa hasoman like and subscribe video kami. Terima kasih. Terima kasih. Horas! Panggung Simalungun. Ingat tongtong bai Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Oh, bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dilewati. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang. Shalom teman-teman, kami dari Crystal Voice. Terima kasih ya sudah menonton video cover kami. Dan jangan lupa komen di bawah ini, apa lagi lagu yang selanjutnya akan kami bawakan. Jangan lupa follow sosial media kita, like, comment, share, subscribe ke channel Namaposo GKPS Bekasi. Jangan lupa pencet tombol loncengnya ya, agar kamu tidak ketinggalan info terbaru dari kami. Selamat Natal tahun 2020 dan tahun baru tahun 2021. Tuhan Yesus memberkati.